blades to make sure the surface of the blades is clean without anything. Inside also clean. คือตอนนี้ต้องกำลังจะประกอบใบมีดด้านล่างแล้วก็เช็คความสะอาดของใบมีดนะครับ Then put the screws. นั่นก็คือประกอบน็อตเข้าไป我是先就是预锁一下，直接都先锁进去，不要缩紧。At the beginning, just the inside, not too tight. ก็คือขันแค่พอประมาณนะ Then after install the low 锁到的 one. 情况下，要从中间往两边挤那个螺丝。For locking from the center to the two sides. โดยการที่ประกอบแบบนี้ก็คือขันแน่นจากตรงกลางก่อนแล้วค่อยไล่ออกไปด้านข้าง And use the tooling, the short side a little tight. Make it a little 稍微 tight. 吃点硬就可以。 Yeah. แล้วขันแน่นไล่ขันแน่นให้หมด I'll be loading the top blades to make sure the back 脏 side 东西 ดู no dusty on the blades. ดูว่ามั่นใจว่าไม่มีสิ่งสกปรกแล้วก็ประกอบให้ถูกด้านน่าจะเป็นด้านดูว่าด้านมันจะมีไอ้ตัวที่เป็นตัวประคองไม่ให้มันใบมีดมันถูกกัน Then ไม่ถูกฝั่งแล้วก็จับประคองใบมีดด้านซ้าย yes, นะครับ hand hold it. จากนั้นก็เอาน็อตขัน 只是扶住它。因为手不因为 Okay, 手拿在中间的 because the hand is holding the center, so the side normally for tight it also in the center. ก็คือ 也是先拧。 From the center to the two sides for tight it. แล้วก็เริ่มขันแน่นจากจุดกลางก่อน Little tight. Then manual rotate. 看刀口有没有切不到也可以， ให้มันเสร็จลงมา Checking the 跟 blades. 着人就可以的，刀口切不到就看不好调。 สไลด์ Yes. If, for example, if here not cut, then we loose these two screws, and then this one push it inside ถ้าของเรา for cutting. จะส่องไฟ